el espectáculo. Bienvenidos. De la pirotecnia. Hoy, organización nueva, imagen, producción 2019, hebers. Un gusto tremendo estar con la gente de este gran lugar, damas y caballeros. Hoy de verdad queremos dar las gracias sinceras, las felicitaciones a la gran organización, pues que hoy nos hizo el favor de invitarnos, nos hizo el favor de confiar en nuestro trabajo musical. Yo lo hacemos con mucho gusto para todos y cada uno de ustedes en esta ocasión. Vamos a iniciar para toda la gente que ya pues está con nosotros esta noche. Vamos a iniciar con una complacencia de volada porque el tiempo ya es cortito y vámonos con la música, menos bla bla bla. Y un saludo súper especial a este gran espectáculo
de los mejores en México. Sí, señor. La magia de la pirotecnia. Para la esquina de la salsa que hoy nos acompaña. Por ahí un papelito, muñeco. Por ahí. Eso. Pelacuas, eso, siempre al tiro. Organización de la imagen, Coñi Guante, Alma, Lupe Galán, Eva, Clavel, Alancito, Penucci, Hamburguesa y la señora Rosita. Vamos a reiniciar con una melodía que nos han pedido y nosotros queremos complacerlos hoy, en esta ocasión con la música de Frankie Ruiz. Reiniciamos, si te entregas a mí. Esta noche complacemos a la organización Nueva Imagen. Vamos a bailar. ¡Viene sabor!